Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser pa nos drenta den boso kas i danki pa risibí nos i kompartí ku nos atrobe un programa interesante. Nos invitado awe, señora Dorothy Pieters Janga, e ta nos minister di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa i nos ta bai kombersá kuné riba diferente aspekto ku nos tin preokupashon p'e komo komunidat. Ta importante pa nos tira un bista loke ta e maneho den e parti tanto di salubridat komo en parti di agrikultura. Nos ta mira agrikultura komo un di e ophetivonan pa nos futuro, no solamente pa generá nos mes alimentashon, pero te asta komo negoshi. Señora Pieters Janga, bonochi, bon bini, danki pa ta huntu ku nos awe, un plaser. Bonochi, señor Gruber, si, pa mi tambe ta un plaser pa ta aki na atrobe huntu ku bo. Ok. Señora, nos tin ya, por ehempel, e parti di kuido, salubridat, ku ta kai bou di señora su ministerio, ta un dje retonan ku nos tin, nos a mira diferente diskushon, tarifa, etcetera, dòkternan, spesialista, for di basta tempu tin hopi kos ku mester bai na su lugá. Juist. Den e momentonan aki kon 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 e maneho di señora ta, kon kon e aporte ku señora a duna na tur e problemanan ku nos tabata lastra for di hopi tempu? Bo sa, señor Gruber, mi tin ku bisa ku tiki tiki mi ta mira lus na horizonte, laga mi bisa asina. Pasobra ora ku nos a kuminsá aña pasá tabata tin hopi hopi kos ku mester a pone na lugá. Awor aki poko poko bo ta mira ku tin tòg adelanto. Tin adelanto den sentido ku nos tin raadsbesluitennan tumá ku desishonnan ku tin ku tuma lugá mas ku klaro konstantemente nos ta haña nos ku reto, mi ta bisa mas ku klaro pa motibu ku den pasado kaba e retonan ki tabata tei awor aki solamente nan tei ketu bai i tin bia tòg un tiki mas difísil. Pasobra nos situashon finansiero na Kòrsou nos tur konosé. E no ta algu nobo pa nos niun. Nos ta hasiendo nos máksimo esfuerso pa nos por logra pa yega tòg na un solushon ku tur e ku e situashon ku nos tin. Manera bo mes sa te un par di luna pasá tabata tin hopi reklamo di finansia, ke men di tur e diferente entidatnan di gobièrnu ku nan problemanan di finansia ku tabata aserká nos, ketu bai nan ta aserká nos. Awor aki nos tin e asina yamá San Antoni, ku awor ta wòrdu ku nos komo di nos departamento di finansia, nos minister di finansia a mira ku tabata por ku nos por a duna bèk algu pa e entidatnan tambe por a hala alo rosea. Dus esei, esei ta kanando, pero atrobe esaki tambe tin su stapnan ke tin ku duna. No ta asina ku bo bisa awe bo a firma e MB e ta kla pa sali kaba, e tin ku kana tur kaminda pa wak tur kos kana korekto. Mi tin ku bisa ku ta e persona, ta e instansianan ku ta haña supsidio ta nan a bini na remarka pa haña e asina yamá San Antoni. E mester te un parti, banda di dje nos ketu bai nos tin nos retonan ku CMC, nos ta hasiendo deliberando hopi pa yega na un bon solushon ku CMC, pero e ta bai bon, e ta bayendo bon. Nos tin ku bisa tambe ku nos ta tin e kaso di e dòkter di kasnan di 65 aña, gobièrnu no a gana e kaso, ku otro palabra e dòkter di kasnan a haña nan rason. Esei ta duna un tiki alivio den sentido ku den kaso ku tur e dòkternan ke mester a bai na yanüari manera e mester tabata, e lo a trese nos ministerio tòg den un hopi pèrtá pasobra manera bo mes sa gran parti di e dòkternan tabata tin e edat kaba. Anto e ori bo mester a zòrg pa por a drecha pa bo tin sufisiente otro di dòkter di kas pa bini. Dus esei nos ta trahando na dje pero e tambe ta kana ku su stapnan chikí chikí. Mi ta spera ku pronto, promé ku aña kaba, mi ta spera ku mi por logra pa mi por a regla pa tur e diferente dòkternan ku ta pará ta wardando nan MB keda kla ku nan tambe por keda kla kuné. Ya. Sí. Awo, si, si, si nos ta mira e hecho ku danki na e desishon di hues, e, e ministerio skapa un problema serio. Kon bin nan a, nan a pasa e medida ei ku si akaso hues lo a disidí otro, nos no ta tin sustituto pa e, pa e, Sí. e, e dòkternan? Mas a ora ku mi sinta mira, mi ta kere ku tòg tabata tin un desishon tumá un tiki lié sin a pensa sufisiente. Pasobra si mi bai pa e dòkter di kasnan, nos ta papia di e dòkter di kasnan, e dòkter di kasnan den momento ku bo kita un dòkter di kas, bo no por keda sin buta un otro. Bo tin ku pone un remplasante p'e. I e momento ku bo buta un remplasante p'e, e bo no a baha nada na gastu finansiero. Pasobra e dòkter di kasnan nan ta haña un kantidat, un sèn vast, manera di bisa un honorario. E honorario ei, sea bo ta pag'é na dòkter A òf dòkter B òf dòkter C, ta e mesun honorario bo ta paga pasobra ta e kanti bo ta paga pa e kantidat di personanan ku ta sigurá. Kementi no ta asina ku Si bo kita esun e tal tantu dokter bisa bo ta pa bo esei ta un forma di di baha gastu absolutamente ku no den e parti di dokter di kas e e e medida ei lo no a trese ningun forma di bahamentu di gastu. Ya ya e ke men el a trese un trankilidat El a trese un trankilidat. E spesialistanan ku ta ke situashon di spesialistanan? E situashon di spesialistanan nan ta andando te hinda mi ta spera ku ei tambe ta bini un solushon pronto Pasobra ei tambe nos mester yega na bini ku un bon solushon. Nos tin nos CMC kaminda ku e dòkternan ta den vaste dienst na CMC i ta trata foral serka e dòkternan ku no ta trahando den vaste dienst den CMC pero ku ta trahando pafó. Ei tambe mi ta spera ku pronto nos ta yega na un solushon. Pasobra importante ta bo tin ku purba na baha gastu pero na mesun momento bo mester zòrg pa e kalidat di kuido keda optimal. Anto ami ta un hende ku sigur lo bai kore tras di e e kalidat di kuido ku mester keda na su lugá, e mester keda mas keda optimal. Ya, ya. E dòkternan, e spesialistanan, nan ta bisa ku nan no ta nan no ta di akuerdo ku e plafònt. Sí, e e plafònt tin su tin su plus i min. Wak, bo ta bisa ku bo buta un plafòn pa e instansia, e ta kumbiní e instansia pasobra e instansia sa ku ta te einana e ta bai. Pero di otro banda bo mester tin e e e e bon bo tin mester tin sera bon akuerdo ku esun ku ta traha te ku e plafòn pa e sa tambe ku e mester duna si e servisio pasobra esei ta un di e motibunan tambe ku awor nos ta bolbe haña lista di espera ta bolbe subi atrobe. Dus nos tin ku tene kuenta ku tur e diferente motibunan ku e listanan di espera ta subi. Manera bo mes sa nos ta tin promé lista di espera hala haltu pa e dòkternan di wowo, a despues a bini pa e diferente otro spesialistanan tambe. A bini nos problema di MRI den CMC, kaminda ku e MRI mester a wòrdu kambiá, pero nos kere ku ta kita ta kita un aparato pone un otro, esei no ta e kaso. Bo mester desmantelá henter e parti kaminda e aparato tabata ta pa bo saka e aparato bieu i kaba pa bo mantelá e aparato nobo. Esei ta tuma su tempu i ta pa e motibu ei te ku mas o ménos novèmber, desèmber Nos ta spera ku ese e MRI ta funshoná, por kuminsá funshoná na CMC. Pero mientras tanto. Kon leu nos sa ku esei e ta kanando na tempu? Sí, manera mi a komprondé si tur kos kana bon, pa fin di aña e ta kla. E ta kla na modo ku atrobe por duna servisio di MRI na CMC. Tanten nos ta hasiendo uso di esun di Advent? Tanten ta hasiendo uso di esun di Advent, pero E ta obvio ku Advent ta un un como se trobe ta un tiki mas chikitu, dus e kantidat di hende ku Advent por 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 duna servisio na dje ta un tiki mas abou òf ku esun di CMC, ku konsekuensia ku tòg e e e e momento di espero ta keda largu. Ya. Mi ta kere ku mi a yega di tende un biaha un entrevista ku señora minister na radio kaminda a bisa ku e esun ku tabata na CMC a a a keda dañá pa un operashon pa e el a wòrdu mal operá òf mal mantené un kos asina. Ora ku mi a papia ku e direktor enton mi a bin pa mi komprondé pasobra mi kier a komprondé detayadamente ta kiko ta e molèster di MRI. Anto mi a komprondé ku nan tin asina yamá quench, quench ta nifiká un momento ku e MRI tin un situashon ku e no ta traha. Eseinan a kuminsá for den komienso ku e MRI ku tabata tin tòg algu ku no a kana korektamente mester ta ta ora di mantel'é pa promé bia. Anto ta einan e kos a kuminsá kaba. Tin responsabilidatnan establesé pa esei? Mi ta kere esei CMC lo ta bezig kuné, esei ta kai mas bou di CMC mes. pa hasié. Ok, ok. Sí. Señora Janga, Petrus Janga, e, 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 e futuro di nos hospital. Pasobra ke tur bai tin e preokupashon di un segmento grandi di nos poblashon tokante kon nos ta bai sigui ku hospital, mirando ku e ta un outo di luho den poder di un hende ku kisas no tin e poder adquisitivo pa su mantenshon, pa su gasolin, pa anto e mi ta masha kontento ku nos a logra konstruí un hospital di un nivel haltu. Tin duda den nos komunidat si e ta solamente e edifisio ta ta mustra ku e kapasidat ku e tin òf si en realidat e e kalidat di kuido ku kisas na final ta esun importante. Ami ta bisa mi no tin keho te dia djawe for di nos hospital, pero mi sa ku tin hende ku ku tin e preokupashon òf ku mi no sa si tin hende ku kisas e preokupashon ta debí na eksperensianan ménos bon, mi no sa. Pero en todo kaso tin e persepshon serka un sektor di nos komunidat ku nos no tin sufisiente sen pa maneha un hospital di e magnitut ei. Esei ta hasi ku ta krea un preokupashon na futuro kiko lo bai bira di nos hospital, kon nos por mira e futuro ei. Laga mi bisa asina aki, semper mi a bisa e hospital ta un state of the art, ta algu bunita, mi ta orguyoso ora mi kana den hospital di mira kon e ta, pasobra ora bo por bai kualke otro hospital den exterior, e hospital aki ta di e mesun kaliber ku e hospitalnan grandi bunita di den exterior. Pa loke ta trata servisio, mi sa ku por duna bon servisio. Mi konosé e servisio ku hospital por duna, mi sa ku e tantu e médikonan komo e e personal di di e laga nos bisa e verpleging, nan por duna bon servisio. Nos tin bèrdat kehonan di kosnan ku a kana ménos bon. Anto einanan mi ta kere esei ta un punto ku CMC mester bai traha duru na dje. Un di e puntonan ta ku nos pueblo, nos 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 laga nos bisa nos nos yu di tera, foral e hende grandinan, nan no ta papia diferente idioma fásil, nan ta papia papiamentu. Anto esei ta algu ku pa años mi ta traha duru na dje pa bisa ku tur Tur profeshonal ku bini, si bo tin ku duna servisio na yu di tera, bo mester zòrg pa bo por dominá e idioma di e yu di tera. Pasobra bo e yu di tera por ta e ta komprondé e hulandes òf e ta komprondé spañó òf e ta komprondé e ingles, pero den momento di malesa bo tin mihó pa bo por pa bo por splika bo mes den bo lenga materna. Correcto. Especialmente parti di, di, di malesa, no? Sí, de Mes un parti cos con malesa. auto, no? Mes un cos con Juist. auto. Bo ta bay mecánico, bo no sa nada di mecánica. Bo, aquí nan ta sona taca, taca, taca. Bo, bo mester Sí. explique di un manera cu ta... Mes un Juist. cos. Mi ta sinti un cos den mi curason, mane... Juist. Anto e parti ey, ey nana mi ta sigur cu CMC mester bay traha un tiki mas duro na dje pa drecha e servicio. Un persona cu ta malo ke drenta ku e ripará ku e persona ku ke dun'é yudansa ta komprondé, ya kaba la kita mitar di su doló. Anto despues e por sigui papia kuné. Pero ke yega e no por splika e shon kiko e tin, pasobra e tin ku papia un idioma ku no e no por dominá bon, esei ta kousa mas malesa. Esei ta un situashon sikológiko. Anto esei ta algu ku CMC mèrdat mester bai traha un tiki mas duru na dje. Anto den momento ke traha duru na dje nos ta bai mi ta kere e servisio por bai drecha bek bira bon pa tur hende pasobra laga nos bisa nos tin hobennan ku of personanan ku si ta fasil nan por kambia di diferente idioma nan ta multilingual nan no tin asina tantu molester pasobra si un spañó ku ta papia spañó yega serka dje e por splik'é un ingles ta pega esaki por spliké un hulandes spliké no aunke ku mi ta bisa ku esei no ta e no ta e e e e e e manera optimal ku e mester ta pasobra laga nos ta honesto bo yega na un pais ku ta papia ingles tur hende ta duna bo servisio den hospital na e idioma di e pais si ta ingles e ta ta ingles si ta spañó e ta e ta spañó si ta hulandes e ta e ta hulandes. Pero abo komo pashènt a drenta un hospital na un pais ku bo sa ku e idioma di e pais no ta di bo, no ta di, no ta bo lenga materno. Dus bo ta zòrg pa bo por komprondé nan. Pero e ta doloroso ku bo yega bo un hospital na bo mes pais, anto bo no por, bo no por splika bo mes. kiko ta pasando. Korekto. Sí. Mi ta kere ku e indukshon tambe dje dòkternan ku ta bin djafó, no? Di unda ku nan ta bini, pasobra tin bia e kultura na otro paisnan, spesialmente na Hulanda, Europa, e kultura di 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 servisio, di atenshon ta otro. Kisas e manera kon tin bia nan ta nan ta reakshoná ta muchu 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 lineal. E parti humano ta importante. Esei ta sigur. Esei ta sigur. Si bo wak un dòkter europeo, nos bisa hulandes europeo, i esun latinoamerikano, bo tin e e aserkamento di e kliente ta diferente. Esun latinoamerikano ta ta aserká kompletamente otro i esun hulandes europeo ta mas strak, manera bo ta bisa. Sí, sí. E ta e ta e ta kos ku nos a yega di tende di masha hopi hende, diferente persona. Incluso cu nos hende grandi, e manera di acerca un hende grandi pa e sinti e confiansa cu e ta den bon man, cu e ta, e ta, e ta, e ta algo cu, cu nos mester wak un manera pa traha riba dje. Juist. Tin un, tin un, ainda señora Pieters Janga, e, e fenomeno di, di covid, e, e fantasma di covid ta sigui azota nos. Covid t'ei, covid t'ei ainda, e ta baha, nos ta mira cu e cantidad di hendenan contagia ta bira menos. Tambe nos a ripará ku e kantidat di hendenan ku ta bai hasi un tèst tambe ta bira ménos. Esei ya kaba ta demostrá ku e e e e covid no ta asina dominante mas riba nos pais, Dios grasia. Pa loke ta trata e otro ku a purba hisa kabes ku ta monkeypox, monkeypox nos tabata tin unu te ainda ku tabata demostrá ku e ta monkeypox e ta bèrdat i nos ta hasiendo tur nos posibel pa esei no haña chèns pa bai bira mas tantu. Esun un Nos ta bon prepará pa pa Nos ta monkeypox? bon prepará pa monkeypox, nos tin kontakto ku Hulanda i nos ta bai haña òf si ku mi la yega kaba nos tin nos bakunanan pa monkeypox anto Ah si? si. Oké. Pasobra e e monkeypox un persona ku a haña monkeypox e momento ke tene bo por dun'é bakuna na moda ku e infekshon ta kura mas lié pero bo por usa e bakuna pa prevenshon tambe anto e ta bai wòrdu usá spesial pa e personanan ku nan ta yama nan risiko persona e personanan ku ta ta kore riesgo haltu pa haña monkeypox. Ok, pa covid kon ta bayendo ku e vakuna ke tu bai no sin un idea kuantu hende a keda sin vakuna por fin señora? Mi no tin e fe mi kabes, mi por busk'é a bisa bo un disa aki si, pero nos tin un idea kuantu di tur a vakuna te ku awor aki, nos tin e tur siman nos ta dun'el esakele den medianan di komunikashon, anto einan nos ta mira presis ta kuantu hende a vakuna te ku awor aki i kuantu tin ful vakuna i kuantu tin un parti vacuna. Ya. Nos tin tur cos bon tene. Si. Tin, tin, tin un duda cu for di momento cu, cu a bisa cu e proceso di vacunacion ta bay stop of un cos asina, despues a bolbe continua of mi, mi no sa kico a sosode pero un hende bisa mi cu, cu, cu e, e no, e no, e no por a vacuna. Anto, ma ke, ma, ma bay No. haci, ma bay haci Si. yamada, pregunta y m'a comprende cu no tin niun problema, pero No tin tin niun un problema. Mi ta kere ta un mal comprendimento. Loke pasa ta, den momento ku e covid tabata den un den un sistema, nos bisa e e momento ku nos ta yam'el ku e tabata un pandemia, nos ta tin diferente lokalidat kaminda ku tur un hende por pasa pa bakuná. Pero den momento ku el a baha, ku nos no ta konsider'é mas un pandemia, kiko ta pasa? Bo no tin nodi di laga tantu lokalidat para habrí pa warda, pasobra e lokalidat ta para tin bia henter dia habrí sin ningun hende pasa. Anto di nos a baha tur kos manda nan GGD, kaminda tabata GGD, awor ke ta yama GNGZ, einan tur hende ku tin ku bakuná por pasa, e e dianan di bakunashon ta normal mesun kos, djaluna, djamars, djarason, mesun kos ke tabata ta, e tei ke tu bai por pasa i bakuná, i bo por tuma promé bakuna, bo por tuma bo di dos i bo por tuma booster shot, dependé ta kua di nan ta esun ku bo ta tin mester pasa. Ya, te ainda nos ta na kuantu? Na dos? Awor aki nos ta na dos ku un booster shot, anto tin ta tin booster shot tambe pa e personanan ku tin sierto situashon di riesgo. Ya, ok. Well, ke tu bai semper nos ta rekomendá pa sigui hasi uso di tur e informashon ku nos a haña durante henter e temporada di pandemia pa nos prevení, pasobra nunka bon sa unda unda kos por presentá. Anto keda hasi bo bèst pa tuma tur e medidanan di prekoushon manera semper i i ainda tin hopi hende ku su mondkapje, tin hopi hende ku. E ta importante, te esei mi lo mi ke bisa si, ta importante pa bo keda semper kon ta bisa atento. Kòrda ku e e covid no a kita ful ful ainda. Dus na e momento ku bo ta biaha por ehèmpel òf bo sa ku bo ta bai topa ku hopi hende ku bo no sa ku di diferente tipo di hende òf hende huntu, ta bon pa bo bisti bo mondkap. Bo ta prevení pa bo mes. I avionnan, den hospital, ke tu bai ta bisa bo bisti bo mondkap pasobra bo ta prevení pa bo mes i bo ta prevení pa esunnan rondó di bo. I tambe mishonnan no lubida, no lubida di sigui laba man mas tantu posibel. Laba bo man ku awa ku habon mas tantu posibel pa prevení. Abo mes tene tene kuenta ku bo mes, bo bai un kaminda ku ta muchu yená ku hende, evitá. No hala un tiki leu, no bai muchu riba hopi hende riba otro i purba na atendé na aktividatnan ku ta den airu liber mas tantu, pasobra ei bo ta mas safe sowiso. Ya. Tin, tin un noticia cu a circula, nos a mira un potret, nos no a lesa e noticia, nos a lesa despues e comentario di, di señora minister, ma, ma mira un potret di tanto di señora minister como di doctor Kelly papiando di e, e carninan den e, den e lugarnan, den e establecimentonan caminda nan ta, nan ta bende e carninan paketá cu mester pone fecha. Hopi di e comentarionan cu ta bini ta cu, cu Kon mi por kere den un fecha ku ta pega si nan ta bai aden manera hopi di e komentarionan den e rednan sosial ta ku nan por bai aden kambia paki kambia fecha i bolbe pone bek. Kon kon nos a kontrola esei? Ok, normalmente nos tin dos tres tres entidat den GGD, GMN, ku ta hasi kòntròl. Nos ta hasi kòntròl di karni fresku, karni fresku ku ta karni no kushiná. Esei ta wòrdu hasí dor di veterinaire zaken. Nan ta tene kòntròl hopi regular na tur diferente establesimentu ku ta bende karni fresku. Si mi mester bai un ratu den e repaketamentu di karni fresku, e karni ora ku e ta na na granèl e ta wòrdu hopi bia poné na un un den e cooler na un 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 frieldat hopi abou ke men di hopi friu. Anto den momento ku bo kue un e paki na granel ku bo ke repaket'é, bo mester por repaket'é, e ta bai bai pone na un temperatura ménos friu, pero e temperatura ménos friu ei e no ta wanta muchu largu, e ta máksimo mas o ménos tres luna. Loke ku Veterinaire Zaken ta hasi, ku nan ta kontrolá ku e personanan ku tin pèrmit pa repaketá, ku nan ta mantené nan mes tambe na e reglanan. Dus esei einan bo tin e kòntròl ta tuma lugá. E kòntròlnan ta tuma lugá regularmente? Sí, e kòntròl ta tuma lugá. E otro kaminda ku nos tin, nos tin ora bo ta e kòntròl di e produktonan ku ta produktonan di kome i bebe ku ta wòrdu trahá for di produkto di karni. Por ehèmpel ami menshoná kroket, vleesbrood, e tipo di kosnan, snack, eseinan. Eseinan ora ku nan bini nan mester ta paketá na na pakete chikitu òf eseinan bo no ta duna chèns fásil pa repaketá pasobra bo tin ku wak bon si esaki ta wòrdu bon hasí. Anto ei tambe bo tin ku n'e momento ku repaketá mes di un granel grandi pa mas chikitu, e kantidat di tempu ku e ta keda bon ta hopi mas abou for di esun wardá na granel. Esei ta e kosnan. Ei tambe nos tin nos kòntròlnan ta tuma lugá. Nos kòntròl ta wòrdu ta tuma lugá dor di THZ. THZ ta hasi kòntròl regular, meskos ku veterinaire zaken, Pero nan ta hasi control ora tin keho tambe. Cualke cos, un hende cumpra un cos, e ta confiele mucho, e ta pidi, hasi duna un keho, THZ ta bay hasi su control e ora ey pa wak sigur ke ta asina. Ok, ok. Actualmente, por ehempel, tin algun, algun. Mi no ke papia di kasonan ku a tuma lugá, pero sí ku ku e pueblo mester tin konfiansa na promé lugá riba e lugá kaminda bo ta hasi bo kompras. Bo mester sa ku bo ta kumpra serka hende responsabel, hende ku paso ya, komersio, negoshi ta keda negoshi, pero tin hende ku ta aktua ku responsabilidat. Nos tin algun penalisashon ku nos tin sigur, por ehèmpel, ku un hende ku ta bai denunsiá no ta pèrdè tempu si e ta bai duna un keho, pasobra hopi hende ta bisa, ai no, mi no ta bai pèrdè mi tempu pasobra nada no ta sosodé. Loke ku ta papia di GMN, GMN ta hasi tur e kòntròlnan Den momento ku mester bai hasi mas inspekshon i bai pa pa nos bisa penalisá, hopi biaha nos ta laga duna un aangifte na Ministerio Públiko, anto Ministerio Públiko ta sigui hasi e loke nan ke tin ku hasi pa yega na un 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 desishon final. Mi ke mi ke mi ke urgi tur hende si, den momento ku bo ta kumpra kos, wak e fecha ku e ta bálido pa usa. Sea atento pa bo mira si ta den un paki será kaba bo ta kumpra, wak si e kos ei no a wòrdu di veeg. Bo ta ripar'é pasobra tin bia den e afan pa kit'é ta lastimá e paki kita sierto koló ku tin na dje. Paga tinu. Si e ta asina, laga para. Bo por hasi un keho di dje pasobra bo ta yuda e ori pa komunidat, pa nos hasi mas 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 kòntròl i pa nos sòrg pa nos komunidat ta kome kosnan bon. Kiko ku bo kumpra ku ta kos pa kome òf bebe, si bo mira ku e kos no ta bon, no kom'é i bele bèk kaminda ku bo a kumpr'el. Pasobra hopi biaha Nos ta realisá ku ora ku nos hasi kòntròl, ku topa algu ku no ta bon, e komersiante ke la ripará e ta tuma e mesora, destruí mesora. E ta i destrukshon ta tuma den presensia di esun ku hasi kòntròl. Ke men di e ta destruí mesora i bo ta mira ku e e komersiante ta un komersiante di buena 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 kurason. Sí, buena fe. Pero nos, bo no sa ki ora tin unu ku no ta asina. Ke ta kue pone un banda, mañana el a sak'é bèk atrobe. Ke men eseinan ta kosnan ku nos un tin ku yuda otro, pero nos ta sigui hasi e kòntròl i sigui pa yuda pa nos por kome mas mihó posibel i evitá pa yega te na kome kos malu. Pasobra mi ta kere ta importante pa nos sa, por ehèmpel, último Nos tin ku bisa ku tin un onderzoek ta bai ta bezig ku te ainda over di kantidat grandi di produkto kaduká ku a haña. Tin tin kosnan ku nos tin ku bisa wak tin bo bo por haña un kos di kome ku su temporada di uso di dje a pasa, esei no mester us'é. Pero bo por haña tambe ku e kos su temporada ta bon pero dor ku e paki ta habrí e Ku e koi kome ta kontaminá. No kom'é tampoko. Tambe bo por haña pa un fayo òf tin bia ta sosodé den bo paki di kos ku bo kumpra pa bai kas mes, ku bo paki di detergente òf algu ta plama riba un koi kome. Tambe no kom'é, pasobra eseinan ta e momentonan ku bo por kome kos ku ta hasi bo malu. E ta mesun kos bo mester ta atento riba loke bo ta kome pa bo sa ku e ta e ta bon, e ta limpi pa bo kumpra. Ya. Tin tin e lugarnan kaminda ami por ehèmpel a yega di di mira un di e biahanan ku ta tin ku nan a nan a haña produktonan kaduká i i a bin henter un kaso ku un establesimentu I algun dia promé m'a mira e doño mes huntu ku dos trahadónan tabata sintá riba un hèmber ku un flashlight ta kontrolá produkto. I despues di un par di dia kisá produktonan ku ta mas visibel, mi no sa. Loke mi ke men ta ku independientemente ku tin hende ku ta hasi kosnan indebido i ku no sa haña produktonan kaduká na benta, Tambe un kos por sosodé ku algu ta pasa den un establesimentu asina grandi, un trahadó ku no ta hasi e kontrol manera mester ta, e doño no por ta ei den tur kaminda pa kontrolá tur kos. Anto ta nos, mi ta kere nos responsabilidat pa ku nos salud i nos tambe yuda den e prevenshon, den e kontrol di loke nos ta kumpra. Wak e fecha bon, wak e fecha bon, mira ke paki ta bon òf mira ke bleki òf bòter. Ku e ta e ta bon ku bo ta mira ku e e tin bia bo ta mira e bòter ku e tapa kaminda ke ta ta tur sushi no bo no ni no di kompr'é anto pa despues bo a bira malu laga e para. Ya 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 Wèl ku permiso di nos invitado señora Dorothy Pieters Janga nos minister di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa nos ta bai hasi un pausa pa algun mensahe i djis nos ta bèk. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos Sentro di Kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra.com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó I famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Piri Piri Restaurant ta selebrá su di ocho aniversario. Sí, luna di sèptèmber ta e luna di selebrashon ku su espesialidatnan portugues i su grill úniko estilo Piri Piri. Bòkiyou, pulpo riba grill, spetada di picaña, galiña, cabaron y un variedad di sopi y su especialidad, lechon estilo piripiri. Bin celebra henter luna di september e luna aniversario na Piripiri Restaurant, Caracas Byweg, pega cu Botica Yanwe. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lab de Med tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lab de Med na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at labdemed dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lab de Med, Lab de Med ta yega serka bo. Shera y nos ta continua cu mas di nos programa na nomber di Agencia Funeraria El Señorial. Henter un organisacion na bo servicio. Ora di e pérdida di un ser kerí, bo mester di respaldo, bo mester di sosten, bo mester di e support di un organisashon, no solamente pa e seremonia di despedida, pero tambe pa e tramitashon asina grandi ku mester tuma lugá ora ku un ser kerí ta bai sosegá. Ta p'esei nos ta rekomendá bo e servisio di Agensia Funeraria El Señorial. I nos ta rekomendá bo pa tin bo kosnan reglá na tempu i einan ta drenta El Señorial ku su servisio pa asina prepará tur e kosnan na tempu pa si algu sosedé di un manera repentino bo tin bo asuntunan reglá. Si akaso algun miembro di nos famia ta bai òf si nos mes ta bai for dje mundu aki nos tin nos asuntunan bon reglá i na tempu. Pasobra no mester di kore kabei gai si bo tin tur bo asuntunan bon reglá. E momento final ta algu ku nos mester inkluí den nos proyekto di bida paso e ta un realidat. I ta p'esei nos ta rekomendá bo e servisio di Agensia Funeraria El Señorial ku mas di 38 aña dunando servisio ku profesionalismo i rèspèt. Na nòmber tambe di Labdemed, Laboratorio de Médicos, un kadena di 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 elementonan ku ta drenta den wega ora ku e servisio di laboratorio ta bin na remarke. Si bo mester di e servisio di laboratorio, bo mester di konfiabilidat, efisiensia i fleksibilidat, entre otro. Fleksibilidat pasobra nos a implementá e modalidat ku nos ta bai seka bo si bo no por bini seka nos. Ademas, resultadonan konfiabel ku e respaldo di un organisashon ku masha eksperensia i ademas ku e konsiensia ku e servisio di di laboratorio ta algu kaminda e kadena di kuido hopi bia ta kuminsá. Den e test di laboratorio tur kos ta kuminsá pa e dòkter sa unda nos ta pará i pa e pashènt, pa e kliente tin e trankilidat di tin resultadonan konfiabel ademas di un servisio efisiente i fleksibel pa bo sinti bo mas kómodo. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nòmber tambe di Bon Bini Supermarket, un panaderia grandi, un piscaderia masha bon surtí, un carniceria cu carnenan fresco y bunita corá, un departamento di fruta y berdura cu cada ora nos ta yené cu mas y mas y mas cos fresco fresco pa bo bai cas cu productonan di calidad, pero ademas cu un servicio extraordinario. Nos ta pone énfasis den e calidad di nos servicio pa bo sinti bo confortabel, pa bo haci compras Den e mihó ambiente. Bo ta drenta ku un smile, bo ta sali ku un smile mas grandi ainda. Felis di a hasi kompras den un ambiente dushi manera esun di Bon Bini Supermarket pasobra Bon Bini ta bo kas. Sinti e kalor di kas seka nos. Na nomber tambe di Sambil. Sambil tin no solamente e kantidat di tiendanan ku produktonan di kalidat i na e mihó preis. Ademas nos tin nos food court ku Restaurantnan di tur sorto pa bo saboreá platonan delicioso, tanto di nos cushina local como di nos como di cushina internacional, pasobra nos tin un variedad grandi di establecimentonan den nos food court. Nos tin lugánan di diberticion pa grandi y chikí. Pero ademas di esei, nos tin un programa di actividadnan tur luna, nos tin un calendario di actividadnan masha dushi mes pa bo gosa den famia, pa grandi, pa chikitu, pa nos grandinan di famia, nos tin Atrakshonnan pa tur hende den Sambil, pasobra Sambil ta e lugá kaminda e famia di Kòrsou sa reuní. Un meeting point pa famia den un ambiente dushi, full airco, bon lugá di parker, ki mas bo por pidi si Sambil tin tur, pero tur kos pa bo. Sambil, mas ku un shopping mall, mas ku un sentro komersial. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Nos a kontinuá ku mas di nos entrevista djawe kombersando ku Minister Dorothy Pieters Janga. Nos a nos a nos ta tirando un bista riba e maneho aktual di e minister. Nos a mira un dia un un potret riba un korant ku a bisa unda minister Janga ta. Minister kisas tin un tin un maneho un tiki low profile no o o Pero como a mir'é e mi tambe a mir'é anto mi mester a hari mi ta pensa ok mi ta ei mi ta ei diferente caminda mi ta ei diferente na diferente tur mi afdelingnan pasobra manera bo sa ministerio di GMN no ta solamente salubridad e tin tambe e parti di naturalesa y e tin parti di medio ambiente ke men di si mi no ta aya mi ta aki si mi no ta aki mi ta aya ke men di ta depende na unda bo a buska mi bo a haya mi ok pero nos nos ta ei nos ta ei. Ok ok e parti di di agricultura ku nos a mira agricultura komo un posibilidat grandi mi a bisa algo ku e kisas e por sona un tiki eksagera pero Despensa, ami no ta kere ku nos por produsí na gran eskala, basta ku nos ta proponé i ku nos ta hasiel di e manera ku mester ta. Si Kòrsou a yega di produsí tantu den pasado, mi no ta mira ku awe ku tantu modernisashon ku tin nos no por bai bèk na un nivel di produkshon sufisiente. Pero tur kos ta dependé di kon nos ta manehá e situashon aki. Agrikultura ta keda komo un opshon, pero ami ta sinti ku falta un tiki mas di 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 forsa den e den den e produccion den e den e atencion di e terreno aki. E ta klopt. Ma sa ta asina ku mi a bay buska drechi wak ta dikon agrikultura keda manera un tiki atras kompará ku otro paisnan den nos bisindario. Anto bo ta yega na e punto ku na Kòrsou nos tabata tin rafinederia, dus eri di mes gran parti di hende tabata bay traha i nan tabata bay traha riba. kunukunan. Nan a bandoná kunuku. Nan a bandoná kunukunan. Pero manera bo mester a rafinaderia ta será un par di aña i awor aki mas ku nunka foral ku e asuntu di nos gueranan ku tin riba nos mundu, nos tin ku ban kuminsá tene kuenta pa nos produsí nos mes kuminda. For di aña pasá ku m'a drenta un di mi puntonan di lansa ta pa ban zòrg pa nos pueblo mes tin produsí su kuminda p'e kome. I no ta algu straño. Nos tin tereno ku nos por planta i dor di modernisashon nos no tin mester di kunuku grandi mas. Si bo ke planta pa bo mes, bo tin sistema moderno ku bo por planta den bo pida kurá, den bo ban di por di kas ku bo por usa planta kos ku bo mes por kome. Loke ku nos a bai hasi fe ora ku nos a sinta, e gobièrnu ki ta traha pa pa nos nos bisa food security, pa food sovereignty, ke men di den sentido ku pa purba pa e pueblo por produsí kuminda pa nos por mantené nos mes kuné òf pa nos tin siguridat ku nos tin kuminda pa kome. Anto einanan a kuminsá di duna hopi atenshon. Nos ta kana Hopi regular na e kunukeronan, wak nan posishon, wak kiko nan mester, unda nan mester di yudansa di gobièrnu i nos ta yega na e punto ku hopi tin e nesesidat di ta pegá riba ret di awa pasobra por ta ku nan no tin un pos eibanda, pero nos ta traha duru pa haña e awa barata pa kunukeronan. Esei nos ta bezig, mi ta bezig huntu ku meo ku VVRP pa nos por ban wak ku Aqualectra por produsí e awa barata ku e kunukeronan por usa. Pasobra bèrdat nos tin un awa super limpi pero e ta un bon preis. Anto e preis ei e ta kansa e kunukeronan. Dus esei ta e parti ku nos ta traha na dje. Mi ta trahando hopi duru ku VVRP tambe. p'e por logra pa por drecha e terenonan pa esnan ku ke planta por haña erfpacht di terenonan i nos ta trahando hopi duru pa konsientisá nos kunukeronan ku nan por lanta negoshi ku nan kunuku. Pa hopi años kunukero, piskadó, nan tur ta wòrdu, kriadó i bestia, nan tur ta wòrdu mirá komo hende ku ta hasi un, ku ta ehersé un fishi ku ta manera un hòbi, no? Nan no ta mir'é komo e pan di kada dia ku nan por kome fo'i dje, pero nan por bend'é ku otro i haña mas pa nan por sigui krese. Anto esei nos ta trahando hopi duro pa konsientisá nos pueblo riba dje. Gracias na Dios hopi di nan tin por bende nan tambe na e supermarketnan na prijsnan ku nan por kumpra produkto pa nan sigui produsí atrobe. Dus ta ei nos tin ku bringa pa tiki tiki nos baha e kantidat di importashon i subi e parti di di produsí di Kòrsou mes. Pasobra ta konosí si ku nos ta importá hopi. Nos ta importá masha hopi mes. Anto esei nos ta purba baha. Tin un kos ku ku kisas ta bon pa analisá, por ehèmpel nos ta nos ta kumpra i nos ta manera nos a bisa nos ta kome ku wowo. Anto nos ta kumpra ku wowo tambe. Anto tin biaha bo ta haña bo ku un tomati asina grandi, bunita, anto bo ta haña bo ku un tomati di Kòrsou, kisas nan ta chikitu, anto nos ta preferá bai pa esun grandi pasobra nan ta ser bendé na e mesun preis, a lo ménos den establesimentunan e tin mesun preis. Mi ta suponé ku ta un manera di estimulá e komersiante lokal ku e ta kompetí na mesun preis, pero si nos por pone esun di Kòrsou, kisas un tiki mas ekonómiko, e tin mas fasilidat pa sali. Mi no sa, mi no ta ekonomista, mi no sa, pero e kos ku mi ke ta, ku mi ku mi ke enfatisá ta ku esun di Kòrsou tin mihó smak ku esun Esei ta importá si. sigur, esei ta sigur. Hopi bia esun di Kòrsou e Masha ta mas dushi nan ta. puro, e ta mas mas mihó smak. Sí. Laga mi bisa, mi ta asta asina, mi tin asina kurashi pa mi bisa, den momento ku nos yu di Kòrsou ban kuminsá kumpra, kome kuminda ku nos mes produsí, nos salú ta bai dilanti. Pasobra ta demostrá ku kumindanan ku ta wòrdu manipulá i nos ta kome nan pasobra te nos ta nos ta importá, te nos ta kome, ku hopi di e kumindanan ku ta wòrdu manipulá nan ta afektá nos salú. Esei esei ta algo ku nos kisa no ta no ta paga tinu ora ku nos ta kumpra i i i ku bo ta bo no sa ku ki awa e kos ei a wòrdu muhá ora ku ku e plantashinan rònt mundu ku tin no ta haña kuminda for di diferente lugá. Señora Minister e e importashon di produktonan awendia nos ta haña produkto di tur sorto di tur parti ami tin bia mi ta mira ku te hasta e pakinan mi ta sinti ku tin un diferensia mi no sa. Kon nos ta hasi pa sa ku nos ta kumprando produktonan legítimo? Tin algun kòntròl riba esei? Sigur. Nos tin kòntròl riba nan tambe. Ta asina ku produktonan ku bini ku paketanan ta, komo se riba tin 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 idioma skibí riba dje ku bo no por lesa, ta teniendo hopi kuenta ku nan. Ofishalmente nan nos ta preferá di no usa nan. Pasobra ke ta na un idioma ku bo no por rekonosé ta kiko tin skibí, Bo no por bisa ku tin, bo ta mira e Kon fecha. nan ta yega merkado? No tin un reglamentashon pa nan pa nan no subi merkado? Nos tin reglamentashon ofishalmente ora ku e konteinernan drenta nan ta wòrdu kontrolá promé ku nan bai na e establesimentonan di benta. Pero semper tin kaminda kos ta pasa meimei. Anto ta ei nos tin tambe, p'esei nos ta bai hasi mas kòntròle. Nos tabata hasi kòntròle na e lugánan grandi, e lugánan di benta grandi, pero awor ke nos ta kuminsá hasi na esunnan mediano i chikitu, ke men bo ta bai tokonan tambe, bai hasi kòntròle den nan den nan rèkinan i wak nan produktonan ku nan tin riba rèki, ku e produktonan ta ta kompetí na e lokenan ku nos ke, e reglanan ku nos tin. E produkto mester ta un produkto di, na e e pakete mester ta di e idioma ku nos ta komprendí, komprendé na Kòrsou. E pakete mester tin e e e kosnan mester e fecha di vensementu bo mester por mir'é riba dje i bo mester mira ku e no a wòrdu manipulá na dje tambe. Eseinan tur ta kosnan ku ta e kòntròlnan. ku nos ta bai halsa nan hasi nan mas tantu. Ok, ok. Otro kos ku ku kisas por wòrdu promoshoná òf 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 mi no sa, yuda den e sentido di konsientisá e posibilidatnan ku nos tin ta e piskamentu. Sigur. Nos tin un piskamentu na un eskala masha chikitu, mayoria di mi ta mi no Tin e argumento bálido pa mi bisa ku e ta asina, pero mi ta kere ku nos ta konsumí mas tantu piská importá ku piská ku nos ta piska lokalmente, siendo ku nos ta rondoná di laman. Kisá tin sierto produkto ku no ta fásil pa nos haña na Kòrsou i esei, pero tin hopi piská i mi sa ku hopi di nos hendenan ta preferá un piská fresku, e ta e tradishon di nos di nos hendenan. Pero dikon e piskamentu ta asina limitá na Kòrsou? E piskamentu tambe ta e mesun kos. Bo ta mira hopi piskadó, nan ta piska, pero e piskamentu, ami ta bisa, mi ta bisa nan tambe, no laga piskamentu ta bo hòbi, hasi e bo negoshi. Bo tin ku bai pa hasi e un negoshi. Anto ei nos tin ku traha na informá nos pueblo. Nos pueblo pa años piskamentu a keda un hòbi. Tin algun hende ku ta piska i nan ta trese piská tur dia i nan ta bende i nan ta biba na dje pero e kantidat ta hopi tiki. E kantidat ku nan ta piska e no ta piska pa bo bende saka sufisiente sèn for dje diariamente. Mas ku klaro bo tin ku bai regulá hopi kos ku ta pa nan kuenta. Nos ta kuminsá awor aki, por ehèmpel, nos a kuminsá ku regulá nos haf di piskadónan, i ora bo regulá e haf di piskadó, e persona ku ta mara su boto einan i e sa ku e ta pará legal einanan, e tambe sa ku e e tin su commitment ku hey, mi tin ku traha pa mi por Haña entrada pa mi por paga pa mi para akinan i pa mi por biba di dje. Bo komprendé? Dus eseinan ta kosnan ku nos a kuminsá kuné. Pero naturalmente tur kambio ta trese un tiki frikshon. Dus awor aki nos a kuminsá ku e haf di piskadó di Caracas bai komo ku den lei, lei ta papia di haf di piskadó pero e ta menshoná unu so ku ta Caracas bai. Dus nos a kuminsá ku regulá einanan, zòrg pa tur hende tin nan standplaats legal. i ku sa ku tur kos ta kana manera e mester ta, ku tur e servisionan ku mester, anto pa despues ku nos ta bai pa kambia e lei, kita Caracas bai laga e para haf di piskadó, na modo ku nos por pasa i legalisá i regulá, no legalisá, regulá tur e otro hafnan di piskadó na Kòrsou. I asina mi ta kere bo por yega na e punto ku e piskadó por ta orguyoso ku e ta piskadó i e sa ku e ta bota su su boto einan pero e ta bai piska i e ta bini bèk i esei ta su core business, laga nos bisa asina, esei ta su fondo di di entrada i su negoshi. Ya. Tin tin gruponan di piskadó masha bon organisá. Mi ta kòrda esun di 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 playa Kamin di Buriko pariba ya ku ku nan tabata masha bon organisá algun tempu pasá. Mi ta supone ku ainda nan ta asina hasiendo mehorashon di ter e área ke. Ma e piskadónan ta un ta un grupo di hende ku nan mes ta yuda. Ta un grupo di hende ku ta traha hopi close ku otro. Anto bo sa bo tin ku tin kaminda ku bo tin ku duna un man pa nan por haña kaminda pa nan por sigui i bira mas mihó, desaroyá bira mas mihó. I ki ojalá nos ta yega e momentu ku Kòrsou ta piska sufisiente i nos tin un marshe kaminda ku ta bende piská di Kòrsou. No piská ku nos ta kumpra djafó bin bende. Sí, nos mester hasiel en bèrdat un negoshi i ya einan e konsientisashon ta tumando lugá ke men nos ta fomentá den e den nos piskadónan e e di un manera strukturá pa motivá nan pa nan bira mas grandi. Awor aki nos ta kuminsando kuné ke men di nos ta bai nos a kuminsá ku e strukturalamentu promé anto pa ban sigui tende mas di di e e e informashonnan pa por motivá nan. Mas ku klaro nos tin tambe e organisashon IP ku ta duna kursonan di piskamentu, pero esei tambe ta yuda pa hasi mas hende interesá den e fishi di piskamentu. Ya kaba ta dies tremendo aña desde ku Seru Pest a habri pa duna servisio. Nos ke tuma e oportunidat aki pa yama abo, nos kliente loyal, danki. Danki pa bo konfiansa. Danki pa bo sosten. Danki pa bo apoyo. E kaminda tin selebrashon, tin regalo. P'esei Sero Pes ta regalá tur nos klientenan 15 por shento di deskuento. No, no ta robes bo a tende, ta selebrashon tin. Ta 15 por shento di deskuento mes e ta. Nos a traha huntu, entregá tremendo resultadonan i p'esei nos ta selebrá huntu. Skucha esaki di algun di nos klientenan. Nan muntra mi, nan bisa mi, Tende, bestia ta ataká nos aki, mi ta bisa nan, Ta lo sero pes bo tin mester, ta nan a yuda mi, nan por yuda bo tambe. A base di e bon servisio ku nos a haña, e liheresa i e manera kon e trahadónan ta traha ku hopi rèspèt, sigur lo mi sigui atvisá ora mi tende si tur hende tin mester di e servisio pa nan por hasi uso di Seropes. Pa mi mester tin un bon eksperensia ora bo sa di algu bon, lokal, ku ta nan nan trabou bon, ta bale la pena pa bo rekomendá otro hendenan di nan. 100% lo mi sigur y mi ta haciendo recomentando Zero Pest. Zero Pest, e lokual ku mi a gusta mas tantu ta ku asina ku bo yama pa kualke un òf otro problema, nan ta sòru di bin e mes un dia. Sin duda, ègt sin duda sigur sigur lo mi a rekomendá kualke otro hende ku ta en buska di un servisio di pest control, Zero Pest. Traha duru, duna bon servisio pa nos klientenan ta satisfecho tabata e yabi pa nos a logra. I ku determinashon, vishon i pashon, nos di Sero Pes ta hasi tur loke ta den nos alkanse pa duna esaki durante e próksimo dies añanan. Sero Pes. Sero Pes. Sero Pes. Sero Pes. Sero Pes, servisio safe i profeshonal, awe mes òf mañan. Wel, pa nos concluí, señora minister, con nos por resumí? E logronan, por ehèmpel, ta tin algun biahe resiente ku señora a realisá? Sí, sigur. Ki, ki, ki no, kon nos por resumí e logronan di señora den su maneho? Den mi maneho mi ta kere un di e logronan ku nos a a mi tin resien ta e biahe di trabou ku mi tabata tin i nos tabata tin hopi nos a sera bastante akuerdo ku tantu na Portugal kaminda ku mi a bai pasobra ayanan na Lisboa Portugal nos tabata tin mas a papia masha hopi mes over di oseano anto ayanan nos a sera akuerdonan pa bini Kòrsou pa por limpia nos oseano manera bo sa e aña aki ta nos aña di limpiesa pero limpiesa no ta no ta solamente riba tera pero nos tin limpiesa di nos oseano tambe ta importante pa hende sa ku Mas limpi bo oseano ta, mas saludable e bestianan ku ta biba den laman ta, i ta nan ta nos blue foods, nos kuminda ku nos ta kome. Dus yori nos tambe ta kome kuminda mas saludabel. Dus esei nos ta nos ta ojalá pa nos esei yega ku nos ta bai haña un kompania ku ta limpia oseano, di ta limpia aki banda tambe pa nos. Nos a bai na Hulanda, nos a sera areglonan ku kriadónan di bestia pa bin duna nos un man akinana, pero tambe hopi organisashonnan ku ta ke yuda nos ku laga nos bisa nos bisa tèknische steun, ke men di yudansa tékniko, pero tambe yudansa finansiero pa yuda nos den asuntu di agrikultura. Eseinan ta kosnan ku mi tabata hopi kontentu ku mi por a logra esaki, pasobra na Hulanda bo tin diferente kompania ku ta yudando kaba e bes eilandennan i manera bo mes sa Boneiru ta pegá ku nos. Dus a puntra mesora pa bo bai bes eiland bo ke bin seka nos na Kòrsou i esei a logra i un di e metanan ta ku den òktober nos ta bai tene nos un konferensia un mini konferensia entre di Boneiru, Kòrsou ku Aruba i Sint Maarten tambe mi ta kere anto pa huntu nos ban organisá kon Huntu aki nos ta ban crece nos agricultura mas tanto. Pasobra Boneiru, mi sa cu bo ta na altura, pero agricultura di Boneiru a haña un boom masha grandi mes cu e yudansa di Hulanda. Anto ora bo mira esey con el a bay, bo ta bisa wak si, eynan por nos tambe mester por, pasobra nos nos diferencia di clima no t'ey, nos ta mescos. Señora Minister, nos a yega na final. Mi ta contento di por a repasa algun di e, no solamente e logronan, pero di e puntonan cu nos comunidad mi sa cu tin preocupacion riba dje. Nos ta spera cu pronto nos por tende. Mi ta spera cu nos por haña e bishita di señora atrobe ora e cosnan keda concretisa. Sigur, sigur. Un placer y masha danki pa señora su asistencia. Placer. Señoran, danki na bosan tambe pa e sintonia. Un invitacion pa nos proximo programa pa nos bolbe topa y bisa otro. Bon nochi Corsou. Feliz anochi.